Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai enggau aku Pastor Jacob dalam program Begulai Belajar. Iya ke alai kitai terus begulai belajarka pelajar sekula Sabat kitai. Nya alai sebedau aku mai kitai bepun belajarka pelajar kitai sekali tu aram kitai besampi aku ngiring kitai dalam sampi. O Tuhan, Allah Taala Apai kami, Iya ke diau di menua serega, pujika nama Tuhan, Iya ke ngaga langit, ngaga dunya, ngaga kami mensia, ti nunjukka pengerindu enggau penyayau Nuan ngagai kami, ti mandangka pengasih Tuhan ngagai kami, kelebih agi nengah Anak Nuan Jesus Kristus, iya ke udah dikirum Nuan ke dunya nyadi mensia, awakka kami nemu pasal pengerindu Nuan, pasal penyayau Tuhan ngagai semua kami. Aku besampi awakka Tuhan begulai enggau semua bala kami iya ke ulih ninga program tu meda program tu. Awakka Tuhan merekat mega pengidup sida ngambika sida mega meruan lantang, meruan gerai sereta diberekatka Tuhan dalam pengidup dalam pengawa sida iya. Terima kasih Tuhan nuan ti udah enggau kami begulai belajar jaku tu awakka kuasa Roh Kudus nuan ngiring kami. Dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Nyadi sekali agi aku ngelaluka penatai semua bala kitai. Terima kasih laban kita udah milih begulai enggau dalam program tu. Nyalai pelajar kitai, kitai udah ba kuarter ti kedua dalam pelajar kitai ke sekali tu iya nya ba pelajar nombor dua pasal asal enggau gaya Bup Kudus. Lebuh kitai nanya pasal asal, bejaku pasal asal, tu siti pekara iya ke endang semampai ka ditemu kitai. Lebuh kitai ka betemu enggau orang ke baru, orang ke enggau kitai bekelala, selalu kitai deka nanya ari ni penatai nuan, ari ni asal nuan. Nya alai nemu asal, nemu penatai tu siti ari utai ke endang bisi dalam pengidup kitai mensia endang. Pengeran ti deka ditemu kitai. Nya alai baka nya mega lebuh kitai bejaku pasal Bup Kudus, pasal Jaku Tuhan, ari ni penatai iya, baka ni gaya iya, nya mega siti utai ti endang deka ditemu kitai mensia. Nyadi nya utai ti deka dipeda kitai sekali tu pasal pelajar kitai. Nyadi ayat dikingat kitai diambi ari satu Tesalonika bagi dua ayat 13 iya ke bisi munyi tu ku nuh iya. Lalu kami mega seruran meri terima kasih ngagai Allah Taala iya ke ke nya iya nya ngambika lebuh kita nerima jaku Allah Taala ti didinga kita ari kami suba, kita nerima iya ukai baka nerima jaku mensia, tang nerima jaku Allah Taala, laban iya endang amat jaku Allah Taala ti bekereja dalam kita ke arap. Nya alai enggau ayat tu aja tadi kitai udah nemu ari ni penatai Bup Kudus. Ari ni penatai tiap leka jaku iya ke bisi direkod dalam Bup Kudus. Enggau nya, bala sida rasul ke nulis bup kelia madah ngagai kitai, tiap kali kitai ke macha jaku Tuhan tauka macha cherita dalam Bup Kudus, kitai patut enda macha iya sebaka enggau kitai ke macha bup cherita ke bukai, bup ke bukai laban nya Bup Kudus tu jaku iya ke datai ari Tuhan. Nya alai. Nya udah siti penerang iya ke chukup terang madahka pasal ari ni penatai Bup Kudus kitai ti mai kitai ngagai pelajar kitai ba hari hari Minggu ngenang pasal Bup Kudus iya ke endang datai ari pemandang tauka Petara iya ke meri penemu ngagai mensia iya ke nulis Bup Kudus. Enti kitai meda nya meh iya ke dikenang dalam dua Peter bagi satu ayat 19 ngagai 21 pasal jaku Tuhan iya ke endang datai ari Bup Kudus. Ba dua Peter bagi satu ayat 16 madah Bup Kudus kenu ke iya endang datai ari Allah Taala lalu iya endang amat sereta ulih dikarap. Nya alai nya kebuah Bup Kudus tu nyelai ari bup ke bukai laban bup tu Nang bup iya ke nang taja pen iya ditulis oleh mensia, tang mensia iya ke nulis nya dikuasa oleh Roh Kudus Allah Taala, ti ngasuh leka jaku iya ke ditulis sida nya tadi ukai jaku ke pansut ari sida, tang jaku ti deka Allah Taala temu kitai mensia. Dalam dua Timoti bagi tiga ayat 16 kenu ke iya, jaku tu beguna bendar. Kena nama? Kena ngajar kitai, kena ngelara kitai, ya, ngaduka utai ti salah enggau kena matihka orang diau lurus ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti badas. Nya alai Bup Kudus tu ngembuan tuju iya ke manah. Tuju ti ngambika kitai mensia tu ulih nemu reti pengidup. Ngambi kitai mensia tu nemu reti jalai kitai idup manah dalam dunya tu. Laban enti kitai meratika utai ke ba dunya ti digaga mensia, lebuh nuan meli TV, meli kerita, meli handphone, nama-nama uja utai ke dibeli kitai, electrical apa nama utai ke dibeli kitai, semua utai nya bisi ngembuan bup ti dikumbai orang manual. Tang lebuh kitai mensia ada ke dunya bisi manual kitai? Nadai. Nadai bisi bup iya ke bai kitai ada ke nunjuk oh baka ni kitai ngintu pengidup kitai. Nadai. Tang Bup Kudus tu meh nyadi manual kitai. Bup Kudus tu meh nyadi panduan ajar ngagai kitai mensia ngambika kitai nemu jalai idup dalam dunya tu. Lalu nya mai kitai ngagai pelajar ba hari Isnin iya ke ngenang pasal jaku Allah Taala ke datai ngagai kitai mensia. Ya. Jaku Allah Taala iya ke ngenataika peneka Tuhan ngagai kitai mensia. Ngambika kitai nemu nama perambu Tuhan iya ti manah ungkup pengidup kitai mensia. Nyadi Bup Kudus tu datai ari pengawa Petara iya ke uh, madahka batang pemendar ngagai kitai ari pengawa iya ke dikereja oleh Roh Kudus dalam tiap iku nembiak Tuhan iya ke diasuh iya nulis Bup Kudus. Nya alai nya kebuah Tu meh kebuah kitai tadi meda ajar dalam Bup Kudus tu nadai bisi belaban enggau diri sama diri. Taja pun munyi ku dalam pelajar kitai ke udah tu suba iya nya Bup Kudus tu ditulis dalam timpuh ke panjai, dalam timpuh lebih 1500 taun enggau mayuh penulis iya ke idup dalam timpuh ke enda sama. Tang sida iya nadai bisi belaban bedanjang jaku enggau pangan diri. Taja pun sida idup dalam timpuh ke sama. Nama kebuah? Laban sida ngembuan siti master plan iya ke sama. Siku orang iya ke sama, iya ke meri sida penemu, meri sida buah runding ti ngasuh sida iya enda belaban enggau pangan diri lebuh sida nulis Bup Kudus. Nya ti nunjuk sereta nyadika bukti pasal Bup Kudus tu endang datai ari Tuhan, endang bup iya ke nunjukka kitai pasal pemendar jaku Tuhan. Lalu kitai mega udah nemu bekeni Bup Kudus tu bup iya ke endang datai ari Allah Taala laban semua jaku iya ke dipandang dalam Bup Kudus iya ke lebih agi jaku benabi iya ke disebut dalam Bup Kudus udah nyadi amat nitihka utai ke udah dipadah dalam Bup Kudus. Taja pun utai nya ditulis beribu-ribu-ribu taun sebedau iya nyadi munyi ku pelajar kitai lebuh kitai belajar ke bup Daniel suba dia kitai meda bekeni pengamat semua utai nya dipadah magang lalu nyadi magang ba mua mata kitai kelebih agi kitai ke sehari tu ke meda sejarah dunya meda pengamat utai nya nyadi. Lalu kelebih agi diatu lebuh orang ke mansik bala arkeologi iya ke mansik ba endur-endur ke besejarah iya ke lama kelia ba menua Timur Tengah kin dia sida tetemuka mayuh macham batu iya ke nunjuk pasal pemendar cherita-cherita iya ke nyadi dalam Bup Kudus endang cherita iya ke amat. Lalu semua utai tu ulih dipeda kitai ba museum-museum sebelah Ejip enggau sebelah menua Eropah iya ke bisi nyimpan batu-batu ke ditemu sida orang iya ke numbak ba endur iya ke besejarah pasal pengidup orang ke dulu kelia. Ya, nya alai nya kebuah kitai nemu pengamat Bup Kudus tu siti utai iya ke endang datai ari Allah Taala. Dalam bup The Great Controversy bisi madah munyi tu ku nuki iya, iya ke Bup Kudus nuki iya madahka Allah Taala meh ti nyadi penulis iya. Taja pia, iya ditulis ari jari mensia ke enda sama penatai. Taja iya ditulis ngena jaku mensia, semua batang pemendar nya endang datai ari Allah Taala magang. Nya endang amat. Ya. Ellen White mega madah ngagai kitai, jaku iya ke taja pen mensia ke nulis, tang mensia ngembuan penemu ti datai ari Allah Taala. Nya alai nya kebuah kitai nemu Bup Kudus tu utai ke bendar. Lalu ba pelajar kitai ba hari Selasa, dia kitai meda jaku Allah Taala iya ke ditulis. Lalu kitai nemu orang ke keterubah dulu diasuh Petara nulis Bup Kudus iya nya nulis utai ke dipadah Allah Taala iya nya Musa. Dalam bup Pemansut bagi 34 ayat 27 madah munyi tu kenu kia ku Tuhan bejaku ngagai Musa, Tuliska leka jaku tu, laban Aku ngaga sempekat tu enggau nuan sereta enggau orang Israel beduduk ba leka jaku tu. Nama kebuah Tuhan ngasuh Musa nulis utai ke dipadah iya? Siti kebuah ke nyata iya nya awakka kitai selalu ingatka ajar iya. Nemu nuan enti kitai mensia tu nadai ngembuan runding iya ke tajam, iya ke ulih baka baka gambar iya ke sekali ditangkap kitai lalu lekat dia lalu meruan baka nya meh iya nyadi. Enti nuan becherita ngagai orang bukai, siti cherita ditusi nuan ngagai aku lalu aku nusi ngagai orang bukai, orang bukai nya nusi ngagai orang bukai baka nya mega ngagai orang bukai ke bukai betampung-tampung cherita nya. Lebuh cherita nya udah datai ba siku orang ke nombor 10, nombor 20, nombor berapa-berapa aja. Enda ibuh jauh pun, dua tiga iku udah aku pun cherita nya tetap berubah. Nama kebuah? Laban kitai nadai ulih ngembuan leka jaku ke sama jalai kitai nusi cherita nya. Lalu cherita nya ulih berubah lalu nyadi cherita iya ke nyu enda betul pengujung iya. Nya alai baka nya mega, enti Bup Kudus tu enda dirikod, dia cherita nya deka mayuh berubah. Lalu lebuh Bup Kudus tu dirikod, dia kitai deka ngembuan ajar iya ke sama. Ari kelia-lia nyentukka ngagai sehari tu enggau jemah ila, ajar kitai deka ngembuan ajar ke sama laban nya agi tetap jaku ke sama iya ke udah dirikod. Ya, ari Musa kelia sampaika ngagai kitai sekali tu taja pen udah disalin. Diatu lebuh iya udah ditulis lalu udah bisi dalam bup, iya ulih mega disalin sereta digaga dalam mayuh kopi. Ya, reti nya enti baka aku, enti aku diberi Tuhan jaku, lalu aku semina bejaku ngagai orang dua tiga iku aja. Orang bukai iya ke diau ba endur bukai iya ke nadai betemu enggau aku enda ulih ninga nama ke udah dipadah Petara ngagai aku. Tang enti jaku nya ditulis dalam bup, lebuh utai nya disalin lalu dicetak, dia mayuh orang bukai ulih macha. Enda ngira sapa, enda ngira dini-dini endur ba seluruh dunya tu lebuh sida nerima bup nya, dia sida mega ulih macha. Lalu bup nya mega ulih disalin ngagai jaku-jaku ke bukai. Iya ke enggau pemereti iya ke diberi Allah Taala nulung orang ke nyalin, dia sida mega ulih nulung nyalin enggau ngagai jaku Iban, ngagai jaku Bidayuh, jaku Cina, jaku macham-macham jaku ke bukai enggau pemereti iya ke tetap sama. Nitihka jaku asal iya ari Bup Kudus iya ke di dulu kelia ditulis dalam Hebrew, dalam Greek, dalam Aramik. Nya alai nya pemanah iya, ya. Lalu penguntung iya ngagai orang iya ke enda nemu macha mega, orang bukai mega tau nemu macha. Diatu Bup Kudus ukai semina dicetak dalam bup tang bisi dikumbai orang dalam audio. Reti nya Kitai ulih ninga. Bisi orang udah macha ke kitai lalu kitai ulih ninga. Nya alai mayuh teknologi ke sehari tu iya ke agi nulung kitai ulih mereti pasal Bup Kudus. Lalu ba pelajar kitai ti ba hari Rabu iya nya pasal pekara ti sama entara Kristus enggau Bup Kudus. Bup Kudus endang bup ti becherita pasal Tuhan Jesus. Enti nuan enggau aku macha Bup Kudus lalu enda tepedaka Jesus dalam setiap jaku dalam Bup Kudus nya, Kitai bedau tetemuka Bup Kudus. Nuan enda enda macha Bup Kudus enggau jalai ke betul. Ari bup Pemungkal ngagai bup Pemandang, kitai meda Tuhan Jesus endang bisi dia. Ba pun, lebuh Adam enggau Awa udah bedosa, Tuhan udah besemaya, Ari peturun nuan deka ada anak iya ke ngeremuk pala ular. Ba bup Pemandang, kitai mega deka meda pasal Jesus ke besemaya deka datai baru. Nya alai semua Bup Kudus. Ari Pemungkal ngagai bup Pemandang endang sigi becherita ke kitai pasal sapa? Iya nya siku aja, iya nya pasal Tuhan Jesus Kristus. Nya alai dalam bup John, John bagi satu ayat 14, iya madah munyi tu kenu kia, Jaku nya nyadi mensia lalu iya diau begulai enggau kitai, lalu kami udah meda mulia iya lalu mulia iya nyadi Anak Tunggal Apai ke penuh laban pengasih enggau pemendar. Jaku, sapa Jaku nya? Jaku ke nyadi mensia nya meh Tuhan Jesus. Lalu Tuhan Jesus udah diau begulai enggau kitai mensia. Ba John bagi lapan ayat 31 enggau 32 kenu iya madah ngagai kitai Jesus lalu madah ngagai orang Judah ke udah arapka iya, Enti kita bepegai ba jaku aku, kita amat murid aku. Lalu kita deka nemu pemendar, lalu pemendar nya deka ngelepaska kita. Dini nu pemendar nya? Pemendar nya bisi dalam jaku Allah Taala. Sapa jaku nya tadi? Jaku nya meh Tuhan Jesus. Ya. Lalu ba John bagi 9 ayat 5 madah ngagai kitai seagi agi aku di dunya tu aku deka nyadi penampak ngagai dunya. Bup Kudus tu meh nyadi penampak, nyadi terang. Jesus madah aku tu meh terang dunya. Bup Kudus tu meh terang ngagai pengidup kitai. Taja pen nuan anang kitai salah faham ngumbai lebuh kitai madah laban John ti kitai macha ba pun keterubah, ba pun iya kelia jaku udah bisi lalu jaku nya kenu ke iya begulai enggau Allah Taala lalu jaku nya Allah Taala. Ya, iya bejaku pasal Jesus iya ke dikumbai sebagai jaku, sebagai firman. Ya. Tang anang kitai ngumbai oh Bup Kudus nya Tuhan Jesus. Aram kitai nyembah Bup Kudus, iya ukai pia. Ya. Tang tu meh jaku Tuhan Jesus iya ke ditinggalka kia ngagai kitai, iya ke nyadi lalau nyadi tenggau pejalai kitai, iya ke meri penampak ngagai kitai iya ke diau dalam petang, seolah-olah Tuhan iya ke agi bejaku begulai enggau kitai tang nengah jaku iya nengah Bup Kudus iya ke udah diberi iya ke ditulis oleh semua orang iya ke nulis iya ke bisi kuasa ti datai ari Roh Kudus ti ngasuh jaku nya ulih nyadi jaku iya ke idup. Jaku ke bekuasa iya ke ulih meri pengidup iya ke baru ngagai kitai mensia. Nya alai Jesus nya meh penampak ungkup semua kitai. Bup Kudus nya datai ari Tuhan empu lalu nya meh kuasa iya ke ulih ngubah pengidup kitai mensia. Nya alai nya kebuah Bup Kudus tu siti bup iya ke nyelai ari bup-bup bukai laban iya ngembuan kuasa iya ke ulih ngubah pengidup kitai mensia. Mayuh saksi pasal orang iya ke kemaya hari tu iya ke udah meda tauka udah macha Bup Kudus lalu sida nyadi orang iya ke baru oleh kuasa Tuhan Jesus. Ya, jaku Allah Taala ke nyadi mensia iya nya Jesus Kristus endang bisi utai ke sama enggau jaku Allah Taala ke ke ditulis dalam Bup Kudus. Sebaka enggau Jesus ke dikandungka siku indu ari kuasa Roh Kudus baka nya mega Roh Kudus berasal kenu kia ari Allah Taala tang diberi bejembatanka mensia. Nya alai mensia iya ke nulis nya meh nyadi jematan ungkup Tuhan ngenataika pesan iya, iya ke deka dikenatai ngagai kitai mensia. Nya alai nya meh kebuah Bup Kudus tu nyadika penyerakup entara kitai mensia enggau Allah Taala iya ke udah beselara lebuh dosa kelia nyadi. Nya alai setiap kali kitai datai ngagai Tuhan dalam besembiang, setiap kali kitai macha Bup Kudus, dia kitai datai baru begulai enggau Allah Taala. Baka Adam enggau Awa kelia, iya ke endur Allah Taala bedatai ngagai kebun Eden begulai enggau sida, baka nya mega lebuh nuan enggau aku macha Bup Kudus, seolah-olah Tuhan nya bisi begulai enggau kitai, datai ngagai kitai lebuh kitai ke macha Bup Kudus. Nya alai, nya kebuah Bup Kudus tu enda ulih dibacha kitai baka bup bukai. Iya patut dibacha kitai enggau penuh pengarap. Nya ti mai kitai ngagai pelajar kitai ba hari hari Khamis, merati meretika Bup Kudus ari pengarap. Lalu pengarap tu chukup beguna bendar enti kitai deka macha Bup Kudus. Enti nuan enda arapka Bup Kudus, lebuh nuan macha iya, nuan deka nadai tulihka utai nama-nama dalam bup nya. Nuan semina bulihka penemu, nuan semina bulihka nemu nama cherita ke nyadi tang bup nya nadai bisi kuasa dalam pengidup nuan lalu enda ulih ngubah pengidup nuan. Bup tu, Bup Kudus enda tau enda dibacha enggau pengarap. Hebrew bagi 11, iya nya Bup Kudus iya ke nulis pasal cherita orang ke bepengarap. Lalu iya bepun ari ayat 1 madahka kitai munyi tu ku nukia. Reti pengarap nya arapka utai ti disadang, arapka utai ti enda dipeda. Ba ayat kedua kan kia sida ke dulu kelia dikerinduka Allah Taala ulih pengarap. Lalu ulih pengarap kitai nemu langit enggau dunya digaga ulih jaku Allah Taala ngambika utai ti dipeda digaga ari utai ti enda dipeda. Pengarap tu nama? Arapka utai ke disadang, iya ke bedau dipeda kitai, iya ke bedau nyadi tang kitai arap. Kitai ninga jaku Tuhan, lalu kitai arap. Kitai ninga jaku Tuhan, taja pun kitai enda mereti, kitai arap, kitai senurut, kitai nitih. Lalu chunto orang ke terubah disebut sebagai orang ke bepengarap dalam Bup Kudus ba ayat ti keempat madahka kitai kenu kia, ulih pengarap, Abel ngenjukka piring iya lebih agi dikerindu Allah Taala ari piring ke diberi Kain. Nama kebuah Abel disebut sebagai orang ti bepengarap? Tuhan madah enti kita ka meri piring, enda tau enda ngena jelu. Jelu ti kudus nyadika piring. Nya alai, taja pun Abel enda mereti, iya tetap nitih jaku Tuhan lalu iya meri piring nitihka jaku Tuhan ari jelu. Tang Kain, iya enda arapka jaku Tuhan. Nama kereja iya? Iya meri buah, meri bala sayur. Nya tai tanam aku, ku nuh iya. Nya alai nya meh diberi ku ke Tuhan. Lebuh nuan arap ke jaku Tuhan, nuan deka ngereja iya taja pen nuan enda mereti. Nya chunto ti kedua dipeda kitai ba pengidup Noah. Ba ayat ketujuh nukia ulih pengarap Noah lebuh iya diberi Allah Taala jaku tang pasal utai ti deka nyadi, ngasi sereta ngaga sebuah bandung kena iya ngidupka sida iya sebilik. Bayangka nuan, Noah, Tuhan madah, Aku deka ngirum ai bah nganchur tauka ngerusak semua dunya tu. Gaga ulih nuan bandung nitihka plan ke dipadah aku ngagai nuan. Noah nadai bisi soalan, nadai bisi nanya Tuhan nama kebuah, nama tu nadai kala ujan, nama tu kati tau tau banjir dunya tu. Tang iya nadai bisi nanya Tuhan, nadai bisi mempersoalkan ngagai Tuhan pasal jaku Tuhan ti madah deka ngampuhka dunya tu enggau ai bah. Iya ngagai bukit ke tinggi lalu ngaga bandung kapal ke besai datas din. Nama kebuah? Laban iya arapka jaku Tuhan. Taja pen nya bedau nyadi, nemu kitai pengelama 120 taun Noah ngaga bandung baru timpuh nya datai. Ya. Nyadi ungkup kitai nganti nya timpuh iya ke lama. Tang bagi Noah nadai bisi soalan, iya tetap arap. Nya meh tanda orang iya ke bepengarap. Ba ayat ke-17, ngenang pasal siku pengarap orang iya ke besai iya nya Abraham. Nama kebuah iya disebut sebagai orang ke bepengarap? Abraham nyerahka anak iya Isak nyadika piring lebuh iya diuji, lalu iya ke udah nerima semaya sedia ke deka nyerah anak tunggal iya, ke udah dikenang Allah Taala munyi tu, Peturun nuan deka nyadi deka datai nengah Isak. Abraham ngira Allah Taala ulih ngangkatka orang ari mati, nya alai ba reti nya Abraham amat nerima Isak ari mati. Abraham disebut sebagai orang ke amat besai pengarap dalam Tuhan. Nama kebuah? Petara ngasuh iya meri anak iya nyadika piring, nyadika genselan, reti nya mati nyadika piring tunu ngagai Tuhan. Lalu iya enda mereti. Tang iya tetap arap mai anak iya niki ngagai bukit lalu meri nyerahka nya ngagai nyadika piring. Mereti iya semua utai nya nadai. Tang iya arap laban Tuhan besemaya nengah anak iya Isak iya deka bisi peturun iya ke besai ke peturun ke mayuh. Bekeni ka utai nya nyadi? Abraham enda mereti. Tang kenu kian enti Petara udah nyebut ari anak ku Isak iya deka ngasuh aku bisi peturun ke mayuh baka bintang baka pasir, aku nemu iya deka nyadi. Ti nyema Isak mati aku nemu Tuhan bisi kuasa ngangkatka iya ari pemati. Nya meh pemesai pengarap Abraham. Ti arapka Tuhan taja pun utai ke diasuh Tuhan nya enda ulih mereti, enda ulih diterima iya enti nitihka utai ke diasuh Petara nya. Tang iya tetap nitih. Nya alai nya meh utai ke patut dikembuan kitai lebuh kitai macha dalam Bup Kudus. Sekeda utai ke dibacha kitai nyangka enda nyamai ati didinga kitai. Tang, Tuhan ti kitai arap kitai patut nitih utai ke dipadah dalam Bup Kudus laban nya utai jaku Tuhan. Lalu enti ati kitai tebuka nerima nya ari Tuhan, dia kitai deka mereti lalu kitai deka nerima plan Iya ke udah dipadah Petara ngagai pengidup kitai. Nya alai bala menyadi kena aku ngujung ke pelajar kitai ke sekali tu. Aku deka macha ngagai kitai jaku ari bup Testimoni volume iya ke-6 lambar 393 iya ke munyi tu ku nukia. Bup Kudus nya meh jalai Tuhan bejaku enggau kitai. Baka asai ke ulih didinga kitai nyawa Iya. Enti kitai nemu tu, kitai deka muka sereta macha Bup Kudus enggau penuh basa sereta bebendar belajarka tiap leka jaku Tuhan. Macha sereta belematika Bup Kudus tu meh chara kitai betunga mua berandau enggau Tuhan. Bisi kitai meda nya. Enti nuan enggau aku nemu, nemu kitai jaku nya tadi madah, iya madah lebuh kitai macha Bup Kudus, tu meh jalai kitai ninga Tuhan bejaku enggau kitai baka kitai ke bejaku enggau kaban kitai Ba sepiak kitai ke duduk, asai baka kitai ke bisi ninga iya berandau bejaku enggau kitai. Nya jaku iya ke dipadah dalam reti jaku nya tadi. Lalu enti kitai nemu nya baka nya, lalu enti kitai nemu nya lebuh kitai macha Bup Kudus nya Tuhan betunga mua berandau enggau kitai, dia kitai setiap kali kitai muka Bup Kudus, setiap kali kitai belajarka Bup Kudus, kitai deka belajar iya enggau penuh basa. Kitai deka belajar iya enggau penuh uhh bejimat. Enggau penuh ati ti tebuka nerima jaku nya. Sema ke nuan enti nuan bisi nerima surat. Lalu nuan nerima surat siti surat nya peda nuan datai ari telekom, ari bil-bil iya ke patut dibayar ari Sesco ka. Tang siti surat ditulis ari Jabatan Perdana Menteri. Ni surat ka dibacha nuan? Pelaba aku surat ke dulu deka dibacha nuan ari Jabatan Perdana Menteri. Lalu nuan nuan nadai kala nerima surat ari Perdana Menteri. Lalu pelaba aku dalam runding aku kitai mensia tu deka lebih hormat agi ngagai surat lalu kitai deka lebih agi tebuka ati enggau amat-amat meda nama utai ke bisi dalam surat nya. Laban nama kebuah? Laban kitai nerima surat ari orang ke pemadu tinggi kuasa dalam menua kitai, iya nya Perdana Menteri. Lalu kitai nadai kala nerima nya tang tiba-tiba nerima surat nya lalu nuan deka nemu nama isi nya. Menyadi, iya ke ngempu surat tu, iya nya Tuhan ti atas semua tuhan. Ba pelajar keterubah kitai udah belajar pasal John madah ngagai kitai ba pun kelia jaku nang udah bisi sebedau utai bukai nyadi. Sebedau semua utai bukai digaga, sebedau mensia bisi, sebedau dunya bisi, sebedau bulan, bintang, langit bisi, Jaku endang udah bisi. Sapa Jaku nya? Tuhan Jesus. Lalu Iya magedah ngagai kitai Jaku nya endang Allah Taala, lalu Iya begulai enggau Allah Taala. Tang diatu ba pelajar kitai sehari tu, Jaku nya nyadi mensia lalu diau begulai enggau kitai mensia. Sapa Jaku nya? Tuhan Jesus. Lalu Jaku Tuhan Jesus nya dirikut dalam Bup Kudus. Jaku Tuhan Jesus. Setiap cherita dalam Bup Kudus tu ngenangka pasal randau Tuhan Jesus ti ngenataika pesan Iya ngagai kitai mensia. Lalu enti nuan nemu tu surat ti datai ari Raja, Tuhan ti atas semua tuhan, Raja ti datas semua raja, meri surat cinta, surat pengerindu Iya ngagai kitai. Aku nemu, enti kitai nemu reti nya amat-amat, nuan enggau aku deka macha Bup Kudus enda agi sebaka enggau jalai nuan ti macha bup nya ngelama tu. Laban nuan nemu bup nya datai ari siku orang ti sayauka kitai, ari siku orang ti rinduka kitai, ari siku orang iya ke udah mati sanggup ninggalka pengidup iya ke nyadi raja ke disembah semua malaikat enggau semua orang ke udah digaga iya. Iya ke nadai bedosa ba dunya ke bukai. Tang iya ninggalka semua utai nyin datai ke dunya tu nyadi mensia mati ungkup kitai. Nama kebuah? Laban iya sayau ke nuan enggau aku. Tu meh berita iya ke bisi diberi iya ngagai kitai. Tu meh jaku pesan iya ke ditinggalka iya ngagai kitai dalam Bup Kudus. Laku lalau Tuhan ti meri pengidup. Lalu sehari tu bala menyadi mayuh orang iya ke udah. Dalam beberapa hari tu mayuh WhatsApp tau pasal video kesaksian orang kelebih agi lebuh orang ke rambau maya covid 19 tu. Lebuh sida ke sakit, lebuh sida ti kena kena penyakit virus covid 19 tu nama penyadi? Mayuh orang muka Bup Kudus. Kesaksian ari sida ti ngasuh sida iya ulih idup nemu kitai nama kebuah? Tegal sida iya macha Jaku Tuhan. Tegal sida iya bulih pengering ari Jaku Tuhan. Sida, tegal sida iya bulih pengarap ari Jaku Tuhan, pengadang ari Jaku Tuhan. Laban nadai bisi dunya bukai, nadai bisi orang bukai ulih meri nuan pengadang kelebih agi ari Tuhan siku aja. Nya alai awakka Tuhan merekat semua kitai, kelebih agi semua bala kitai nyaga kitai, ngintu kitai ngambika kitai selamat lalu kelebih agi meri nuan enggau aku pengeran deka macha Jaku Allah Taala. Baka kitai ti makai tiap hari, baka kitai ti enda ulih tinggal enda makai tiap hari, baka nya mega aku arapka kitai ngembuan pengerindu macha Jaku Tuhan ngambika nuan nerima berekat iya ke manah dalam Jaku Iya. Aram kitai besembayang, aku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami diau di menua serega, terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan, ke jaku iya ke udah ditinggal Nuan ngagai kami. Jaku ti meri pengidup, jaku ti meri tenggau, jaku ti meri penampak ngagai kami ti agi dalam petang. Ajar kami Tuhan. Beri kami pengerindu, pengeran ati ti sayau ke Nuan, ti rindu deka ngiga jaku Nuan. Baka kami ti lapar ke pemakai ba dunya tu, baka nya mega kami patut lapar ke jaku Nuan. Awakka Nuan berekat tiap iku nembiak Tuhan iya ke ulih ninga program tu, iya ke ninga aku aku besampi sekali tu. Awakka Nuan merekat pengidup sida iya. Nuan Tuhan ti nyaga sida. Ti sida dalam penusah, dalam penguji, tulung sida iya Tuhan. Ti sida dalam penyuntuk, awakka Nuan mega ngiga jalai nulung sida iya, O Tuhan, laban nadai orang bukai dikarapka kami, tang semina Nuan siku aja. Dingaka kami, O Tuhan, Nuan ti ngemata, ti meda semua kami. Awakka tiap iku nembiak Nuan bulih pengelepas, bulih penyelamat ari Tuhan. Terima kasih ninga sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen.